Dhâddhi, abâli ka hadis sè ghellâ', èngghi panèka orèng ahli ilmu. Hadis sè partama, èngghi panèka orèng faqih, ahli ilmu syariat, onèng halal haram, sè wiro'i lebbi èkatako'è bungko sètan ètèmbhâng 1000 ahli ibadah sè budhu. Kemudian hadis nomor dua, keutamaanna orèng alèm ètèmbhâng ahli ibadah nèka padâ bân bulân malem purnama ètèmbhâng bintang-bintang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadhâjâ para masyayikh, para alim, para ulama, para guru, para asatidz, para tokoh masyarakat, para seppo, sadhâjâ para anggota Majelis Taklim Nidaul Islam sè bhâdhân kaulâ hormati. Kong-langkong takmir Masjid Al-Ikhlas, ghi, Al-Ikhlas nyaman, ghi. Sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, alhamdulillah, è malem mangkèn kita èparèngè kasempatan, èparèngè bâkto, èparèngè maonah sareng Allah sehingga bisa apangghi polè, bisa bermuwajahah, bisa bersilaturahmi tempat ka'ènto. Samoghâ papangghiyân è malem mangkèn dhâddhiyâ papangghiyân sè barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat salam ngèrèng atorraghi dâ' ka Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta kita minadz-dzulumati ilan nur. Para rabu, para hadirin rahimakumullah, ka'ènto hadis, hadis bab pertama ajellassaghi tentang kautamaanna ilmu bân ahli ilmu. Ka'ènto Kanjeng Nabi adhâbu, wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya, torè, areng-sareng, ghi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, faqihun wahidun mutawarri'un asyaddu 'ala syaitani min alfi 'abidin mujtahidin jahilin wari'in. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, fadlul 'alimi 'alal 'abidi ka fadlil qamari lailatal badri 'ala sa'iril kawakibi. Ka'ènto hadis Kanjeng Nabi adhâbu, faqihun wahidun. Faqihun, orèng sè ahli ilmu syariat. Faqih ka'ènto orèng sè ahli ilmu, orèng sè ngartè dâ' ka halal haram, orèng sè onèng dâ' ka ilmu-ilmu kawâjibhân-kawâjibhân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Onèng napa? Sè ka'emma parèntana Allah sè wajib, sè sonnat, sè makro, larangan-larangan onèng kabbhi, nèka nyamana faqih. Faqihun wahidun, orèng sè ahli syariat, orèng sè paham ilmuna Allah, paham aghâmana Allah, paham ilmu fikih. Wahidun, sèttong. Mutawarri'un, sè wara', wara'i, ngastètè. Asyaddu 'ala syaitani, panèka lebbi sanget, lebbi sanget, lebbi sanget nako'è. 'Ala syaitani, tèmbhâng syaètan, min alfi 'abidin, ètèmbhâng 1000 orèng ahli ibadah, mujtahidin sè ngongghuwaghi, jahilin sè budhu, wari'in sè wara'. Dhâddhi, hadis nèka nerrangaghi tentang kautamaanna orèng ahli èlmo. Ghi, faqih nèka orèng sè, ca'èpon sè ghellâ' orèng sè ahli. Neng kètab èdhâbuwaghi al-mutabahhur, orèng sè èlmona padâ bân tasè', sè alèm. Al-muhaqqiq, al-muhaqqiq fil ilmi, orèng sè ahli nyata'aghi hokom. Akadhâ' ustad, para alim, para ulama, para habaib, nèka orèng-orèng sè alèm, nèka faqih nyamana. Nèka orèng faqih sè mutawarri', sè wiro'i. Napa wiro'i? Wiro'i nèka ngastètè. Ngastètè dâ' sadhâjâna hal. Baik dalam urusan kakanan, dhâ'ârân. Arèya haram apa enjâ'? Halal apa enjâ'? Syubhat apa enjâ'? Kalakowan rèya, kalakowan sè halal apa enjâ'? Nemmo pèssè è lorong umpama. Arèya pèssè adhâdhina sapa? Halal apa enjâ' sè andi'? Nah, nèka termasuk wiro'i, nyamana ngastètè. Dâlem ca'-oca', dâlem lèsan, napa sè èkoca'aghi nèka kèrana haram apa enjâ'? Dhâddhiyâ masalah apa enjâ'? Napa sè èjhelling bi' mata? Arèya maksiat apa enjâ'? Nèka nyamana wiro'i, ngastètè. Dhâddhi nèka èjellassaghi faqihun mutawarri'un. Orèng ahli ilmu, ahli syariat sè ngastètè. Karna bâdâ orèng langkong ta' ngastètè. Termasuk è jeddhing. Ka jeddhing abâcco, akèla, alettè'an apa enjâ' aèngnga. Najis apa enjâ'. Wudu rèsa apa enjâ'. Ini kan termasuk orèng ngastètè nyamana. Dhâddhi makè orèng ahli ilmu mon ta' ngastètè, bhunten, ta' maso' ka panèka. Mangkana, dâlem sèttong carèta lambâ' Imam Malik. Imam Malik ka'dinto, beliau ka'dinto termasuk ulama, imam mazhab, sèttong bâkto èberri' jhuko' bi' orèng. Èberri' jhuko'. Jhuko' nèka èdhâ'âr bi' beliau. Karna kan biyasa mon orèng nèka èberri' kan ta' jhelling. Apa ollè ngèco' apa enjâ' kan enten. Sè penting ètarèma. Berarti orèng rowa ikhlas. Ternyata jhuko' panèka èdhâ'âr. Èdhâ'âr, tèng marè dhâ'âr jhuko' panèka, pas èkaloppaè. Apalan Qur'an èkaloppaè, hadis-hadis bânnya' sè hafal èkaloppaè. Bingung. Bâdâ apa rèya? Nah, arèya mungkin bâdâ kakanan sè maso' sè ta' halal. Nah, ternyata pas èsarè, orèng ghellâ' sè aberri' jhuko' èsarè. Ètanya'aghi, èsarè-sarè temmo, tanya'aghi, "Ollè dimma jhuko' bâ'na?" "Ghulâ nemmo è olo." Ghulâ ajhâlân ka songay, ajhâlân ternyata pas neng seddi'na songay nèka bâdâ roma, bâdâ kolla, pas bâdâ jhuko' bi' ghulâ èkala'. Èbâghi ka sampèyan. Mèla marghâ panèka, Imam Malik adhâbu, "Mungkin gara-gara rèya." Gara-gara bhârâng sè ta' halal rèya sè maso' ka tang tabu', sehingga apalan Qur'an, apalan hadis kaloppaè bi' engko'. Kemudian beliau ka'dinto pas atanya ka dokter, ka tabib. Atanya, "Dâ' remma, mon bhârâng maso' ka dâlem tabu', bârâmpa arè sè bisa èlang?" Bekkas sè èkakan, misal mangkèn, arè, napa mangkèn nèka? Arè napa mangkèn? Malem Selasa. Arè Selasa malem Rebbhu kakan. Bârâmpa arè? Ternyata ta' can dokter nèka 40 arè. Maka molaè ghâpanèka pas beliau apasa 40 arè. Apasa 40 arè kaangghuy maèlang bekkas-bekkas jhuko' sè èkakan sè bâdâ è dâlem tabu' kassa'. Lha bâru dhing marè 40 arè, ternyata pas hafalan beliau Qur'an, hafalan Qur'an, hafalan hadis sè èkaloppaè nèka pas enga' polè. Panèka termasuk orèng sè wiro'i, orèng sè waro', ngastètè. Dhâddhi, mon abâ' arassa ngakan bhârâng haram, jhâ' èssè'è malolo kakan, tapè apasa. Kaangghuy maèlang bekkas-bekkas dhâ'ârân sè ta' halal. Padâ bân napa? Padâ bân sepeda motor. Sepeda motor bensinna kotor, umpama. Maka dâ'remma carana koras ghâllu, kan ghi? Tangkina èkoras èbuwâng. Bensin sè kotor èbuwâng, tor-kotoran, buru èssè'è bensin polè. Mon ghi' ta' èkoraè, ghi' ta' èkoras, ghi' ta' èbuwâng tor-kotor pas èssè'è bensin, campor malolo, kotor malolo. Nah, maka parlo èkoras ghâllu. La tabu' nèka, koras, parlo bâkto 40 arè. Lah nèka termasuk orèng sè wiro'i, orèng sè waro'. Dhâddhi sè maksod faqihun, sè lebbi èkatako'è bi' sètan nèka, tèmbhâng orèng ahli ibadah, orèng sè ahli faqih, sè wiro'i, sè ngastètè dâlem dhâ'ârân khususnya. Napa apa sadhâjâ anggota bhâdhân dâlem, apa, awal juwal, otabâ dâlem kopèng. Napa sè èkèdingngaghi kopèng nèka? Dhâddhiyâ dusana panten. Lah nèka mon orèng-orèng sè wiro'i ngastètè ongghu. Lah, orèng sè nga' panèka sala faqih, ahli ilmu, ahli ilmu syariat, pas ghi' wiro'i. Apa nèka lebbi èkatako'è mongghu sètan, mongghu sètan ètèmbhâng 1000 orèng ahli ibadah. Ètèmbhâng 1000 orèng ahli ibadah, ibadahna mujtahid, mongghuwaghi, tapè budhu, jahil. Wari'. Padâ wiro'i tapè budhu. Ahli ibadah padahal. Tapè mongghu sètan nèka lebbi èkatako'è orèng sè faqih. Nah, mangkana malarat. Mangkèn nèka nyarè orèng wiro'i malarat. Tapè yakin, kita yakin ghi' bâdâ di tengah-tengah kita orèng kana panèka. Dhâddhi, ahli fikih sè wiro'i nèka lebbi èkatako'è mongghu sètan ètèmbhâng orèng ahli ibadah malolo. Karena ponapa? Karena faqih nèka termasuk orèng sè ahli ilmu, orèng sè andi' ilmu, orèng sè onèng halal haram. Sabâb ilmu panèka warisanna Kanjeng Nabi. Makana èsebbhut ahli ilmu, èsebbhut ulama. Sèttong hadis, Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-ulama warasatul anbiya." Kanjeng Nabi nèka ibarat lampu, lampu, kan lampu nèka tas nèka. Dhinèng sèttong ruangan nèka, bâdâ lampu nèka sè nga'-tengnga'an matè nèka, karè patè ngaraghi. Bâdâ lampu anggep sè nga'-tengnga'an nèka tèngghi. Kalabân lampu nèka, kan pas tèra' ruangan nèka. Kan nèka, tèra'. Lah, anggep ghâllu perbandinganna ruangan nèka alam dhunnya. Alam dhunnya. Lampu nèka Kanjeng Nabi. Nèra'è menyinari seluruh ruangan panèka. Jhâ' sakènga tadâ' lampu, maka alam dhunnya panèka petteng. Jhâ' sakènga tadâ' lampu, ruangan panèka petteng. Kan nèka. La, sajân semma' dâri lampu, sajân tèra'. Sajân jhâu dâri lampu, sajân petteng. Sajân jhâu, sajân petteng, sajân jhâu, sajân petteng, sajân jhâu. Sampè' cè' jhâuna sampè' kalowar, jhâ' sakènga tadâ' lampuna, hanya coma è dâlem sè bâdâ, è lowar petteng, sajân cè' pettengnga. Kan nèka. Lah, Kanjeng Nabi nèka hidup 1400 tahun yang lalu. Mangkèn ampon ollè 1445 taon. Berarti jhâ' sakènga dâri lampu la cè' jhâuna mangkèn panèka. Nèka, dâri Kanjeng Nabi la cè' jhâu, la cè' jhâuna. Artèna sè dâri Kanjeng Nabi la tadâ'. Coma bâdâ sinar-sinar kecil, lampu-lampu kènè', lampu strungking, lampu keddhep-keddhep nè' sakonè', nèka yang masih menjadi sinar penggantinya Kanjeng Nabi. Pasèra? Èngghi ulama, orèng ahli ilmu. Dhâddhi, Lampu la cè' jhâuna, lampu aslina. Kanjeng Nabi la cè' jhâuna. Tapè, makè jhâu ghi' bâdâ lampu-lampu kènè' panèka. Meskipun sinarnya tèra'an ta' padâ bân tèra'an Kanjeng Nabi, tapè ghi' bisa menyinari kennengngan sè la-petteng-la-petteng sè bâk jhâu dâri lampu aslina. La, panèka maka bânnya' hadis, bahkan neng Qur'an dhibi' èdhâbuwâghi betapa utamanya orèng ahli ilmu panèka, betapa moljâna orèng ahli ilmu panèka. "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Bhâkal èangka' bi' Allah orèng sè andi' ilmu. Bâdâ ayat, "Hal yastawil ladzina amanu walladzina la ya'lamun?" "Hal yastawil ladzina ya'lamun walladzina la ya'lamun?" Dhâbuna Allah, "Bâ' padâ'â orèng sè andi' ilmu bân ta' andi' ilmu?" Jâ jelas ta' padâ. Bân bânnya' hadis sè menjelaskan tentang keutamaanna orèng ahli ilmu panèka. Syekh Abdul Qadir Jailani, beliau kènto selain orèng wali, beliau dikenal sebagai ulama alim, alim allamah, ngarang kètab. Bânnya' karanganna beliau kènto. Bu-dhâbuna penuh hikmah. Beliau kènto sèttong bâkto ajhâlân alomampa, biyasa èonjhâng orèng, kaonjhângan. Kemudian beliau kènto bân santrè sekitar 10 orèng, 20 orèng, lèbât neng sèttè'na kobhurân. Tiba-tiba beliau kènto ngèdhing orèng nangès dâri dâlem kobhur. Sampè' santrèna sè 20 orèng panèka ngèdhing bâdâ orèng, sowara orèng binè' nangès dâri dâlem kobhur. La parappa'na lomampa, ambu. Lu ambu, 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 ya' bâdâ orèng nangès. Coba sarè, kobhurân dimma sè nangès, ya. Sarè, sarè, sarè bi' santrèna, ternyata bâdâ. Kobhurân ghi' anyar. Orèng ghi' bhuru atèngghâl omor. Coba sarè sapa rèya? Tanya'aghi sapa la-bhâlâna, pola ma' bâdâ kaluwargana. Sarè, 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 ternyata nèka teppa' ka orèng binè' ghi' bhuru atèngghâl omor. Ètanya'aghi apa sè èkalako rèya? Èkabâlâ bi' kaluwargana. Nèka sanèka orèngnga jhârâng asholat, kabbhi èkabâlâ. Torè nyo'onnaghi sapora ghulâ. Nyo'onnaghi sapora, kaluwarga sè ampon tadâ' omor nèka nyo'onnaghi sapora ka Allah Ta'ala. Mator ka Syekh Abdul Qadir Jailani. Adhâbu Syekh Abdul Qadir Jailani, "Arèya orèng rè lambâ' toman noro' tang pangajiân apa enjâ'?" Bhunten. Ternyata ta' toman noro' pangajiân sakalè nèka orèng rè. Arèya bâ' toman long-nolongè. Mon bâdâ pangajiân, mon bâdâ, apa, urusan ilmu. Bâ' pernah long-nolongè. Ompama nolongè ra-kora jhâ' sakèng makèn. Orèng atana', orèng macco bârâs bâ' toman, ah. Orèng apar lama', oh, bhunten ta' toman. Berarti orèng nèka jhâu, jhâu dâri urusan ilmu. Aduh, rèpot mon dâ' iyâ. Dhâbuna Syekh Abdul Qadir Jailani. La, akhèrra napa? Akhèrra bâdâ sèttong santrè mator. Santrè sè 20 sè èajhâk kaonjhângan nèka mator, "Dhân kaulâ pernah ngatèla'è. Orèng binè' panèka pernah nyeddhing ka abu, sè abu panèka èseddhing sampèyan." Dhâddhi, parappa'na kaonjhângan nga' panèka, mangkèn panèka, panjhennengngan nèddhâ' ka abu, pas abu panèka èbâr aè', èbâr angèn, pas marè ka bâdânna orèng binè' panèka. Nah, akhèrra napa? Oh, la cokop mon dâ' iyâ. Pas nyo'on ka Allah, "Ya Allah, kalabân sabâb abu sè nyeddhing ka dhân kaulâ, pas nyeddhing ka orèng binè' kèya, sapora'aghi, Ghustè." Akhèrra seketika itu ambu sè nangès panèka. Lah, carèta panèka ponapa maksoddhâ? Maksoddhâ bahwa abu sè èseddhing Syekh Abdul Qadir Jailani nèka bisa aberri' partolongan dâ' ka orèng ahli kobhur sè èsèksa. Nèka neng kètab, nèka neng Manaqib, neng carètana Syekh Abdul Qadir Jailani. Pasèra Syekh Abdul Qadir Jailani? Èngghi panèka ahli ilmu. Orèng sè aghâdhuwi ilmu, orèng sè ahli ilmu onèng ka syarè'at. Lah, artèna ponapa? Panèka menunjukkan betapa moljâna, betapa moljâna orèng sè andi' ilmu. Dhâddhi, utamana luar biasa. Hadirin rahimakumullah. Kemudian yang hadis selanjutnya adhâbu Kanjeng Nabi, "Fadlul alimi alal abidi kafadlil qamari lailatal badri ala sairil kawakib." Kautamaanna orèng alèm, orèng ahli ilmu, alal abidi, attas orèng ahli ibadah, kafadlil qamari, akantha kautamaanna bulân purnama, ala sairil kawakibi, attas sadhâjâna bânnya'-bânnya' bintang. Jadi, perbandingan majaz. Dhâddhi, orèng sè ahli ilmu bân sè ta' andi' ilmu nèka padâ bân bulân, bulân malem purnama ètèmbhâng bintang-bintang. Dâ' remma, ghi mon malem purnama tangghâl 15, 14 kan lebur jhâlân akhirnya ghi. Jhâlân attas kan lebur, tèra', rajâ. Sèttong bulân panèka. Tapè tèra', lebur èjhâlângngaghi. Nah, sedangkan bintang makè bânnya', karna nè'-kènè' ta' lebur, ta' tèra'. Panèka sè èmaksod, napa? Sè èmaksod kautamaanna orèng alèm padâ bân bintang ètèmbhâng, napa? Kautamaan padâ bân bulân ètèmbhâng bintang. Ghi bhidhâ, jelas-jelas bhidhâ. Karna ponapa? Karna ca'èpon ghellâ'. Kalabân ilmuna sè èkaandi' orèng alèm panèka, alam dhunnya bisa tèra'. Kalabân ilmuna sè èkaandi' orèng alèm panèka, bisa abhidhâ'aghi ka'emma sè patot èlakonè bân sè ta' patot èlakonè. Kalabân ilmuna orèng alèm panèka bisa ajhelling ka'emma bhârâng sè èparènta bi' Allah bân ka'emma bhârâng sè èlarang bi' Allah. Kalabân ilmuna orèng alèm panèka bisa ngajhâk orèng laèn, bisa menularkan ilmuna dâ' ka orèng laèn, sehingga bisa manfaat dâlem odi'na. Contoh kecil bhâi, akantha misalnya solat. Orèng mon ta' andi' ilmu, ta' sah solat, ta' onèng carana solat. Molaè dâri wudu, napa syaratda wudu, rukuna wudu, niyadda wudu, sampè' ka solat, dâ' remma solat, bârâmpa rukuna solat, dâ' remma sah-sahna solat, dâ' remma maso'na bâkto dhuhur. Ini kan penting, sepele tapi penting. Karena parèntana Allah sè wajib èlakonè bi' manossa dâlem saarè samalem. Mon wudu ta' sah, maka soladda ta' sah. Berarti sè pas onènga wudu nambu ajhâr, nambu andi' ilmu. Lah nèka tuntunan, tuntunan dâ' ka manossa. Allah Ta'ala nèka la aparèng Kanjeng Nabi, la ngotos Nabi dâ' manossa sebagai penerang. Kanjeng Nabi sèdhâ èghântè bi' sahabat, sahabat sèdhâ èghântè bi' tabi'in, tabi'in sèdhâ èghântè terros, terros sampè' akhir zaman, sampè' mangkèn nèka bâdâ orèng ahli ilmu sè ca'èpon ghellâ' dhâddhi sinar, sinar kecil sebagai penerus sinarra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan bâdâ sèttong hadis, hadis laèn nèka èsebbhuttaghi, "Innal alim la yastaghfiru lahu man fis sama'i wa man fil ardi hattal hitana fil ma'i." Orèng ahli ilmu nèka èmènta'aghi sapora bi' makhluk sè bâdâ è langngè' bân makhluk sè bâdâ è bhumè. Sampè' jhuko' è lem tasè' nèka nyo'onnaghi sapora. Nèka hadis dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâddhi jhuko', jhuko' nèka mènta'aghi sapora dâ' ka orèng sè andi' ilmu. Bânnè orèngnga sè molja, ilmuna sè molja. Karna ilmuna sè molja, maka orèng sè andi' ilmu panèka noro' molja. Tasè' nèka nyo'onnaghi sapora. Nah, napa? Jhuko' nyo'onnaghi sapora. Man fis sama, makhluk sè bâdâ è langngè', wa man fil ardi, cacèng-cacèng, olar sè bâdâ è dâlem tana nyo'onnaghi sapora. Nèka hadis nèka. Bânnè dhâbuna ulama, dhâbuna Kanjeng Nabi. Jelas bhender panèka. Nah, dhâddhi nèngalè bânnya'an hadis sè amolja'aghi orèng-orèng sè ahli ilmu, maka orèng sè ahli ilmu, sè andi' ilmu, nèka ongghu-ongghu molja. Ghi sè jelas, ca'èpon sè ghellâ' mutawarri', sè wiro'i, sè ngastètè. Karna mon orèng andi' ilmu mutawarri' nèka mastè ngastètè. Tidak sembrono dâlem asolat, ngastètè, atakbir, niyat, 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 Fatihana ngastètè sesuai bân rukunna, tasydid teppa', idgham teppa', ngastètè nyaman. Audhu sapèlè, abâcco nèka teppa'. Arè lettèsan, lettè'an apa enjâ' kemmè rèya. Socca apa enjâ' engko' abâcco. Nèka ngastètè nyaman. Tidak sembrono. Nèka sè èmaksod mutawarri'. Dhâddhi, abâli ka hadis sè ghellâ', èngghi panèka orèng ahli ilmu. Hadis sè pertama, èngghi panèka orèng faqih, ahli ilmu syariat, onèng halal haram, sè wiro'i lebbi èkatako'è bungku sètan ètèmbhâng 1000 ahli ibadah sè budhu. Kemudian hadis nomor dua, keutamaanna orèng alèm ètèmbhâng ahli ibadah nèka padâ bân bulân malem purnama ètèmbhâng bintang-bintang. Hadirin para rabu rahimakumullah, sakènto sè kater pangajiân è malem mangkèn. Semoga bâdâ manfaatda, bân semoga dhâddhiyâ tambâna iman, dhâddhiyâ tambâna pangkatako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala.